Dawtmi u le nau nu le pa hna dam in an um cio maw? Lengcung tlang YouTube channel in lunglawng lam hmai pante kan kan don ṭhan hna. Nan dam cio lai ti zumnak ka nei. Mithar na si ahcun ka Facebook page siseh, ka YouTube siseh subscribe le share le like zong kha na kan tuah piak hna lai. Hika hmun in sawm kan duh hna i mithar na si ahcun thawngpang ol tein ka theih khawhnak ding caah ka YouTube kha subscribe ra tuah. Cun kan Facebook kha follow ra tuah law cu follow mah na ra tuahmi nih khan olzam tein na theih khawh lai. Cun kan YouTube zong ah khan olzam tein na theih khawh lai ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. I Pathian dawtnak thawng in January ni 25 kan phan ṭhan cang. Nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. A pakhatnak ah mipi lei bawmhnak hal ta kan duh hna. A ruang cu ka Facebook page ah khin issue pawl si ka mi i mah khi ca tam tuk ka ṭial cang i ka thiamnak nih a tlim ti lo. Cucaah Laimi phun a thiammi nan um si ahcun hika hmun in keimah ka thiam ko, keimah ka tuah thiam ko tiin hika hmun in thawng rak ka theiter te law cun a thiammi te atu a thiammi nan thei hna si ahcun hi bantuk ah khan rak ka chim u law zeikhom si ah minung pakhat pakhat tlamtling lonak cu i bochan phung si i hika hmun in sawm kan duh hna i mah issue policy ka mi ruangah ka saupi Facebook hi ka tang lengmang mi a si caah phundang te i ruah lo in ti kha hika hmun in sabia vun chim ka duhmi si. A thei hngalmi a ve lomi nan um si ahcun keimah ka theih ti comment le zong rak kan ṭial piak u cun messenger te zong rak ka kuat u cun a thei hngalmi an cu ani ka thei kha ti bantuk kha thawng na kan thannak lai hika hmun in sawm kan duh hna ti kha hika hmun in chim ta ka duh. Atu ni hi thawngpang ka chim ni pali pali hrawng a si lai i panga hrawng a si lai i lungsau le thingful tein nan ka ngaih piak hna lai hika hmun in sawm kan duh hna. I a pakhat thawngpang lei kha kan lut colh ko lai i caan tampi lak lo in internet siseh, YouTube lei siseh, Facebook lei siseh hi bantuk in thawng kan chim tikah Kawlram lei cu phaisa tampi a dihmi si caah khan tawite khawh chung i chim khawh tu kha kaa zuam lai ti kha minute panga ma ka rau lai pesari ma ka rau lai ma ka hrawng cu ka rau lai i ma ka kha ngai kho lungsau thingful tein ka ngai peng lai ka mun in song kan duh hna. A pakhatnak ah kan chim ding kan chim dingmi cu zei kan ti lai January ni 23 ta le ni 24 ni 25 tiang kha thawng kan theih khomi ka vun chim lai. I ni 23 ta hi kan chin ta hmasa lai i Chindwin tiva ah Kawl ralkap riahcaw a phormi cu PDF nih bomb an puah hna i ralkap panga an thi ti kha thawng an theih. Mai January ni 23 si. Ni cukuan ni thum si ralhrang riahcaw a phortu a phormi tilawng cu Chindwin tiva ah a kal lio ah Sagaing ramṭhen Kani peng ah Ngiangpin ti maw Ngiangpin khuapawng ah khan ni 24 ni 22 zan in kah hram an thawk i ni 23 tiang hin an i kap. Mah an i kapnak ah hin ralkap semthung pakhat tel in minung zei kan ti lai ralkap sengthum tel i minung panga an thi ti kha thawng kan theih. Mah mah hi mah hi a hliamhma a tuahmi zong an um ti si. Cun mah tilawng a kalmi ralkap riakcaw siseh cun zei kan ti lai meithal kuan siseh atu bantukin a phormi ralkap tilawng nih a phormi hi riakcaw a phormi hi tilawng hi pakua bak an si ti kha an chim. Cucaah maka hi PDF nih i bawmh i maka hi a letchet ti an do hna. Cucaah maka hi ralkap senthung pakhat tel in minung panga an thi e ti kha thawng kan theimi si. Cun thla ni 24 ah zeidah cang rih kan ti si ahcun zinglei suimilam pasarih hrawng ah khan Chinram ah inn kang ṭhan. January ni 24 ah khan Chinram ah suimilam pasarih hrawng ah Tongzam khua chung ah inn pathum bak kha a kang ṭhan ee ti kha thawng kan theih rih. Zei ruang ah dah khuaika dah meh aa thawk, ralhrang nih a khang hna, zei dah a khang hna ti kha tu tiang kan thei rih lo. I zei dah cang te khuaika dah cang ti kha kan thei lo kan nih nih Lai media i mah hi kan lakmi si ti kha hika mun in vun chim ta ka duh. Cun Suibu palek sakhan kahdohnak ah. ralkap pakul an thi ti kha ka chim tuah lai. I Mak mak ma ralkap pakul an thi ti ka thim na sorry ka le hi pakhat te ka vun lak ka duhmi cu maka The Chin The Chinland Post nih a van ṭialmi a si. I Nazi 40 hrawng a luan cang lai ma hi. Nazi Nazi 40 hrawng ma luan lai um ta rih 49 ma simi nu te pakua um ta rih one or chikate ka van zoh ta la chikate oh chikate oh minute 49 long long a luan rih ma an kul lai. Atu hi Falam peng ah CDM a tuahmi ralkap nih an kawl cuahmah hna ti si. Mah an kawlmi hna hi Falam chungah hin Falam ah hin Solo Ruachan CDM a tuahmi Cawngsia Siama siseh a dangdang siseh nan solo nan ruahchan kha phone chawn cio u law hi bantuk in Falam ah hin CDM a tuahmi ralhrang nih a tlaih hna timi hi a kawl hna ti hi tlaih ding ah a kawl hna timi hi nan chungkhat te CDM a tuahmi nan um sual si ahcun hi bantuk tein ralkap nih an tlaih hna law na fingkhur te rak um cio hna selaw phone ra chawn cio hna u ti kha mah ka zong cu ca an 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 tan ta rih. Cucaah mah hi The Chinland Post ah minung pakhat nih chimmi si ti kha annih nih an van ṭial chammi si ti kha van chim ka duh. I panin a pathumnak ah zei mah ve lo le ka va lut lai. I a pathumnak ah hi zei dah cang kan ti si ah cu Kawl ralkap nih Kawl ralkap nih Zuasur Zuasur ti si ko. Zuarsu khua in mei in an khangh ti ka si. Kawl ralkap nih Zuasur khua mei in an khangh mah hi a spelling te a palh sual si zar ngai thiam mu. I ka chim thiam lo si ahcun mah hi thla ni 24 a si. Skype ram ṭhen a si. Mah hi an khatung bak in mei kang piak hna. An khatung bak in mu. An khatung bak in mei a khangh ralhrang nih. Mah ka hi zeidah cang a ti si cun Sagaing ramṭhen Suibu peng i Zuarsu khua pawng ah hin Kawl ralkap le PDF hi kahdohnak zingka in a chuak. Zingka in kahdohnak chuak i ralkap le minung pahra nak a tam an thi. Mah hi Kawl ralkap hi zahnih Biosawṭi hi zahnih reng lo an si. Zahnih reng lo an si i mah hin kahdohnak a chuak i Kawl ralkap le a thimi an tam tak ti si. Cu hliamhma pummi an tam minung pahra hrawng hi a thi hliamhma pummi zong an tam tak ti si. Cucaah Kawl ralkap le an thinhung caah an Kawl ralkap le kha an thi tuk caah mah Zuarsu khua i valut mah kahdohnak a dai hnu ah khan mah Zuarsu khua ah khan Kawl ralkap le Biosawṭi kha an va lut ti si. Mah an lut lai ah khan hriamnam tlangtlang bak in kha pawng hrawng vialte kha an kah ta si ti si. Mah chung mah hnu ah kha chung an lut i minung 70 nak a tam deuh khuami an tlaih hna lai ti si. Cucaah an tlaih lomi hna mah ka ahcun minung pahnih hi an thah rih hna meithal in mu. Meithal in an thah rih hna i mah ka ahcun an ti rih hna cu Kawl ralkap nih a rannak in nan thilri a rannak in nazi pakhat lawng can kan pek hna i a ran ah in zam dih u nan zam lo si ahcun mah ka hin nan ni he khua in he mei in kan khang dih hna lai ti kha ralhrang nih an ti hna ti si. Cucaah mah Zuarsu khua i a ummi khua vialte an tlaih lomi hna khua minung vialte kha an zam i cheukhat cu ei le ding zong an i lak man lomi Kawl ralkap kha an ṭih tuk hna ruangah cucaah riahcaw an le man in an i lak an i lak man lo rin ma an khuasem bak in an tli ti si. Mah an tli hnu an zam dih hnu ah ralhrang nih inn khang hram kha aa thawk i zing le chun hnu i a khang i zanlei nazi panga paruk tiang hi mei dei ri lo ti si. A zapi te an khua a zapi te dawh a khang dawh a si ti kha an chim. Cucaah ralhrang hi hi bantuk a tuahsernak hi hi bantuk hin ngaihchia taktak a si ti kha hika hmun in chim ka duh. Cun Kalaymyo ah hin atu hi Kalay ah hin Kalaymyo i zei kan ti lai Kalay i a ummi Kalay khuapawng i a ummi Hnachawng ti bantuk Sato ti bantuk ralzam i a ummi cheukhat tu hi khua in zong an pang ngam ti lo. Atu hi ramlak ah hin harsa ngai in an um ti si. Cun bawmhnak facang siseh, eiding siseh, pekmi zong hi fuai le bai in an hmuh kho lo ti si. Ralkap nih lam hi an phih lengmang ruangah an tlaih lengmang hna ruangah hi bantuk in atu bantuk hin khua kha emergency ramlak ah an tlang an zam ruangah ei le ding lei an harsa ngai. Cun ramlak ah kan um zongah kan thinphang ti si. Rawl kan chuan zong la kan chuan zong kan ei zok i didai kan ngai ṭhan ti. Kawlralkap bio soti hi mah ka hi an um le ro hlan zong kan sin zong a phan kho an phan kho ti kan ruah ca bio soti timi ṭivan ah hin atu bantukin rawl kan ei mi zong ṭha te kan ei kho lo. Zan ah kan it zong ah ramlak ah ṭha te kan i hngilh kho lo ti kha an chim ti kha thawng an theih. Cucaah Kalay i a um i ralzaam ramlak i a ummi Kalaymyo peng i Kalay lei khuate lei ralzaam a simi vialte an hrang caah thlacam usilaw ti kha hika min in sawm chi kan duh hna. Cun KNLA, KNLA le PDF i bawm i Kawl ralkap pali an thah ṭhan hna ti kha kan theih. Mah hi oh mah hlan ah hin sorry oh mah hi thla ni 25 atu ni zingka a cangmi si. Thla ni 25 atu zingka a si i mah Rengkum lei le Rengkum lei Rengkum ka le Mawlamen ka a kalmi motor lampi ah a si. I mah hi Kawl ralkap kha motor an ra lio ah mah ka hin KNDF le KN KNLA le PDF i bawmh in zinglei zinglei suimilam pak pakhat hrawng ah khan bawmh in an do hna caah mah Mawlimen lampi ka le Rengkung lampi ka ah khan mah ka cu minung pali an thi i minung pali nak a tam deuh nih hriamhma an tuar ti kha PDF nih thawngthanhnak an van tuahmi si. Cun a donghnak lei ah vun kal usilaw thla ni 20 le ni ni ve lo ahhin rak ah a thimi an tam taktak. Mah hi NUG zong nih a vun chim i zei kan ti lai mah a chimnak ah hin zeidah cang kan ti si ahcun Suibu palek sakhan ah sakhan cu PDF nih PDF i bawmh in an va fuh hna i an va doh hna. An va doh hna na ralkap pakul renglo an thi ti si. Mah hi January na hlei a thil a cangmi si i Sibu peng ah hin Subu khua chung ah hi palek sakhan ah hin anni palek zong an um, ralkap zong an um. Mah ka ahcun Mah ka ahcun mah ka ahcun zei kan ti lai zan ah an va doh hna. An va doh hna i mah an va doh hna ahcun ralkap ralbawi pakhat tel in minung pakul an thi. PDF minung pakhat minung pahnih an nunnak a liam ti kha PR nih thawngthanhnak an van tuah. I cun NUG nih thawngthanhnak a van tuah ṭhannak ah cu zeidah cang an ti cun mah ka hi minung paruk an nung in an tlaih hna i hriamnam zong an tam tak an lak ti kha NUG nih kha a van peh chihmi si. Cucaah lunglo awk taktak si. Atu cu a rau hlan ah kan tei lai. AA kongka si zong ah atu AA hi nizan ah khan Asia Tham ah interview an tuah i a chim i zei kan ti lai Thumi Nai nih atu hi Kawl ralkap hi Zakhain ram ah an duhnak paoh an cang vai. Zakhain ram hi Zakhat chungah 60 le 60 cu kan lak dih cang. Kan nih kan control mi si. Thlanglei lawng a tang. I pakhat pahnih lawng a tang i som mah ka ahcun Kawlralkap nih an duhnak paoh an chuak an vai. Cun atu bantuk in ralkap le AA le thong a pemi pehtlaimi a tuahmi kan i tlaih hna lai ti Kawlralkap nih an hrocer hna. Cucaah atu hi Kawlralkap do ding ah minung AA hi thonghnih le pakua i a dirmi si i thonghnih pakua cu atu kum zeizat a si cang lai? Kum 13. 13 bak AA a dirnak si i minung thong 30 renglo ralkap an nei. Mah ka cu Thumin nih a chimmi cu atu i AA ralkap minung thong 30 chungah thong ruk hi Kawl ralkap do ding ah kan kalter dih cang hna ti. Standby bak in kan chiah dih cang hna i kan thlah dih cang hna ti. Cucaah Karen mipi zong kha ralring te um u, kahdohnak hi zei ve lo ah a chuak khawhmi si. Cucaah atu cu kahdohnak hi ngol ding ah sai cu an ra thu i biachahnak cu an ra tuah ko na i atu hi an i ngiar lengmang ṭhan cang. Cucaah Thumin Neng zong nih a chim kha NUG le an dir ko. NUG le an dir nizan i mipi Rangkung le i mipi a ṭaimi hna zong mihrut taktak si. Vawlei cungah a hrut cemmi Kawl ralhrang ti hele chemo chia ve hna cu Thumin Neng nih. Cucaah atu hi annih AA chungah zong kha meeting an tuah ralhrang hi do ding ah biachahnak zong an tuah cang i ralkap minung AA thongruk zong kha atu hi a thlah cang hna ti kha thawng an te simi theimi si. Cucaah lunglawmh awk taktak a si. Asinain belte in atu hi atu kum chungah hin Kawl ralkap hi tingli hrawngah tingkhat ta cu kan thah hna hau. Tingkhat hna kan van thah hna a si ahcun kan tei hrim ko lai. Tingkhat kan thah hna lo ahcun kan tei hna lai lo. Kan tei hna lai lo hmai kum lei tu kaa pe kho lai. Cucaah Kawl ralkap hi tingkhat hrawng tukum chung 2022 ah mipum tingkhat hrawng kan van do khawh kan tei khawh hna ni thlacam usih. Drone system siseh cun atu hi zeidah cang an ti si PDF nih bomb kana an tuahmi zong zeidah cang an ti si cun bomb kana an tuahmi an sermi zong hi zeidah si kan ti si mipi phaisa pemi si cun Kawl ralkap nih Maitet Tower timi fungtung a ra bawmmi kha PDF nih bomb in an puah i a tlu. Mah ka thirtung le thirtlang vialte ka PDF nih an lak dih i bomb kana le pistol le meithal za tu PDF nih an ser. Cucaah NUG i velo zong nih khan atu cu Kawl ralkap an hriamnam lila in kannih kan hriamnam aa cang lai i annih kan tuk cang hna lai ti zong kha a chim. Cucaah atu CDM a tuahmi hi minung thongthum thongli an si cang. Ralkap le i mipi dokal ding mipi le a ṭangmi hi thongri renglo an si cang caah palik an si zongah ralkap an si zongah atu bantuk i CDM a tuahmi nikhat hnu nikhat an tam thluahmah cang. Cucaah thla cam usih. Cun CDM a tuah lomi Chinram ah ra zoh u thlahlawh nan tho lo tho lo thlahlawh nan tho lai lo. Ralhrang nih thla hnih kan pek hna lai, thla thum kan pek hna lai. An ti an ti hna an hlen dih hna lai. A ruang cu thlanglei ah Kayin ramkulh siseh, Mun ramkulh siseh, CDM a tuah CDM a tuah ko nain phaisa an harsang ruangah Roko ralkap le fimcawmnak ah rian ka ṭuan ṭhan si ahcun phaisa thlahlawh ka hmuh lai tiin hnabei ngai in atu hi minung a za leng nih sianginn an kai i ca an chim ṭhan hna ti thawng an theih. Atu thla thih thla thum thla hnih thla thum thla li hrawng a phan cang i ca sianginn ca an chim hna na i thla li hrawng a phan hna i zeitindah hmasa hna an ti hna ti si ahcun thla khat an ṭuan lio ah CDM a tuahmi run ṭhan u thlahlawh ṭha te kan i chuah hna lai ti cu an au ko hna i nain an kai ṭhan tikah cun zeitin dah cang atu cu phaisa kan i khawm piak hna thla thum chung an ti hna thla thum a hung phan tikah an pek ṭhan ti hna lo a thla kua an van thla li an ti hna atu cu thla li a van phan i zeitin na bia an chim ṭhan ti cu CDM na ra tuahnak man kha dan kan i tak Cucaah mah hnu in thla hnih dan ah phaisa kha na ṭho ṭhan te lai i mah thla hnih na ṭuan khawh hnu lawnglawng ah na a hram thawk in na ṭuan tikah mah tuk thlahlawh kan i pe hna lai dan kan in tang hna ti kha a hnu le an thawm piak thluahmah hna. A ruang cu mi online cu phaisa a nei ko na a kuat tang le ve lo vialte kha a sipuazi tla dih cang. Nizan zong KIA nih mai ve lo beer mema beer an khui mei phar zan hi bak zahan na an tlei piak ri an kha an khui dih kale CNDF nih Kawl ralkap phaisa hmun ah beer an khui dih cucaah ralkap cu amai tower siseh cun atu zong hi dasi dasi rengkum i dasi a zuarmi company nih pahnih nih an chuah tak rih hna lai. A ruang cu Kawlram ralkap sinah test a pekmi an si. Ram chungah a khungsawngmi a si, a khungsawngnak man phaisa pemi a si. Annih dasi kha annih company pahnih an piah chinchin cu ralkap kha phaisa a pe tawnmi an um ti lai lo caah an tla chinchin lengmang lai. Cucaah hi bantuk Kawl ralkap a thazaang a zor lio ah hin thlacam usih, hell a ṭang usih. Cun kannih nih cakei kan i ti ve, Kawl ralkap zong nih cakei a ti ve ko lai, cakei le cakei kan si ko lai. Lungthli Tum zong nih Kawl ralkap cu cakei a ti ve ko hna lai. Kannih zong chizaw kan ti ko lai. Kannih zong nih cakei kan i ti ve. Kawl ralkap kha chizaw kan ti ve ko hna. Cucaah zeikhom sia Salai Lungthli Tum zong nih zan ka live bak te ah a piak te i chin ko kha. Annih cu hlan kan te chim ko kha. A piang tuk cang ko. Ralkap cu kan tei hna sai lai lo, kan tei hna lai ti ka zum bak lo ti kha a ti cang ko cu. Cucaah lungthlitum kong ca nan ṭial kha rongol cang u. Rongol cang u ti kha a donghnak vun chim ka duh. Ani ani kha ni zan ah Kawl ralkap cu kan tei hrim hna lai lo ti ka zum ee. Kan nu kan pa nih chizaw bantuk an si cang ti bantuk an ti le Kawl ralkap mah tluk minung tingri reng lo ralhrang hriamnam a ṭha ṭha ngeimi a ve lomi chizaw ti cu a si kho lomi si cakei an si. Kan nih tu hi hriamnam a ngei lomi kan si. Cucaah Kawlram Kawlram ralkap cakei pi kha fuai le bai in kan tei hna lai ti hi ka zum lo ee. A tei hring kan tei hna lai ti ka zum lo ee. Ti tiang a van chim i ka ngaihchia ngai. Asina belte in mah le ve lo ca si caah theithiam ding si ko. Annih cu CNA, CDF, CDF thawngpang a chiami a thei papo cu vun phomzap. Kawl ralkap Min Aung Hlaing nih a tuahmi thil cu a phawzam duh lo. Mah ka theih colh ding si cang ko. Cucaah Chin miphun zong ah dothlennak kan kal pakhat le pakhat kan thinlung a khat lai lo. Ralkap le ṭangmi kan um lai, CDF le ṭangmi kan um lai. Kan ram democracy chuak seh timi a duhmi an um lai. Chuah hlah seh ti a duhmi kan um lai. Cucaah minung timi aa khat phung si lo. Cucaah kan ram kan tei hrim lai. Tei lo awng nga ti lo. A rauhlan Thantlang khua kan lak lai. Thantlang khua hi Thantlang khua hi kan lak tikah cun NUG nih zum a dir lai. Mah zum a van dir tikah cun ramdang phaisa le hriamnam vialte tlangtlang lut ve cang lai. Cucaah atu NUG nih ve lo ahcun Dimusu Dimusu cu NUG nih tu si, si, sekhan phun cang. Dimusu cu PDF nih an uk cang. An lak dih cang. Kha Dimusu kan ti lengmang mi a su a su e thongpang chia lengmang si an ti ko nai NUG nih sizung phun kho cang cu aw. Cucaah cu ve bantuk Thantlang thongpang a chia in ti in kan chim. Inn a khang e kan ti. Asinain te Thantlang khua kan van lak ṭhan tikah cun NUG nih a zapi te ralkap an sakhang tikah me kan duh hna tikah cun NUG nih sizung a sak lai. Sekhan ṭha te i phuan lai. Zung ṭha te a dir lai. A vun dir tikah a vun soisam tikah cun ramdang phaisa ke NUG a vingvang vingvang a cang lai. Cucaah thlacam usih. Mah te hi NUG zong nih aa bawh ve mi si. Mipi zong nih kan i bawh ve mi si. Kan tei hrim lai a ro hlan ah ti kha donghnak ah vun chim ka duh i lengcung tlang i thawngpang a chimmi te ram teinak kong amah le sadu thami a hmu non te a chimmi te ah a ra ngai i a zohmi vialte nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Mah vial cu kan thawngpang si selaw thaizing ah kan i tong ṭhan hna lai. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha re ko bye bye ko u.